Nos dia ta bayendo bon. Nos a cuminsa cu 11'or, e muchanan a yega na Marriott. E ora nan ta tin un par di ora pa cuminsa set up. Nan a set up nan robot, nan a set up nan pitches nan. Anto e ora ya 2'or nos ta habri pa publico, unda ya nos a haci un open ceremony explicando kico tur The STEM Embassy ta haci, anto cua ta nos doel. Nos a splica tambe kico nos evento ta, e Robotics Hackathon, anto pa kico ta e doel, manera nan ta tin e hoofdvraag di nan mester a contesta: con nos por wanta nos lamannan limpi usando tecnologia, usando tecnologia. Anto den e case nos a haci usando robots, unda nan a haya e oportunidad di diseña y programa nan mes robot. Nan ta haya diferente, nan mester traha un diferente robot of nan tin un robot pa focus riba dje? Desde ora cada team, dus nos tin 10 team, cada team ta haya e mesun robot, unda nan a haya durante nos full nos evento cu ta 5 dia, diferente tipo di workshops. Dus ora mostrando gewoon programming, unda nan echt siña di e basics nan, con bo move e robot dilanti bay patras, na banda. Anto ora tambe nos a siña nan, ok, nos bay usa 3D printing pa haci e scoop di e robot, pasobra como bo tin cu pensa ta mane nos tin e lama, nos tin e robot, anto ora e robot nan mester piki e sushi cu un scoop. Ora cada team, dependiendo di nan gewoon background, nan ta mane, ok, mi ta spera bo sa mi kier haci e scoop di un tal tal manera, nan ta diseña, pasobra nos a siña nan con pa diseña tambe, nos ta 3D print, anto ora nan por usa e robot ki den e competencia un djiski. Esun cu gana awe tin algun premio special pe? Si, esun cu gana lo tin oportunidad di representa Team Aruba na un First Global Challenge, cu ta un competencia internacional di robotica cu ta tuma lugar na Panama. Nos a haya ya caba 2 aña oportunidad di hiba e mucha na Singapore pa representa Aruba, mane prome biaha un team di robotica, y aña pasa tambe nos a hiba e team Grecia, Athens, unda nos a tin nan mane pa un siman. Satisfecho con e dia bay, anto kico plan ta pa siguiente biaha? Nos ta contento, e muchanan ta echt hopi motiva, nos ta ripara cu e diferencia si di aña pasa, anto porque aña aki dor cu ta nos di dos Robotics Hackathon ta grandi, nos tin muchanan cu a participa aña pasa y ta bolbe participa e aña aki. Nos tin even un participante cu a participa na nos first Kita Bo STEM cu a bay Singapore, el a gana atrobe, el a bay Grecia, anto awo atrobe ta manera kier wak e challenge si e por bay Panama. Pa futuro nos tin planea haci un Kita Bo STEM den zomer, mi ta e ta to be continued. Anto ora den oktober e muchanan lo tin e posibilidad di bay Panama na e competencia internacional.